Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan revisi Peraturan Daerah Nomor 1 Tahun 2017 menjadi Raperda Perumda Pasar Baiman. Pembahasannya sudah finalisasi. Raperda yang dibahas di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini menghadirkan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 1 November 2023. Revisi Peraturan Daerah Nomor 1 Tahun 2017 menjadi Raperda Perumda Pasar Baiman, pembahasannya sudah finalisasi. Raperda yang dibahas di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini menghadirkan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 1 November 2023. Saya akan kira begitu, Bapak sekalian. Salawat dan salam semoga terlimpah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarkah, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, Raperda tentang Perumda Pasar Baiman nang memuat sebanyak 63 pasal sudah sepakat difinalisasi. Poin utamanya adalah modal dasar pembentukan Perumda Pasar Baiman sekitar 1 triliun rupiah. Ketua Pansus Raperda Perumda Pasar Baiman ini pun memadahkan, modal dasar dari Perumda Pasar Baiman dirancang dari aset pasar milik pemerintah kota wan dana bantuan dari APBD Banjarmasin. Selain nilai aset nang berupa puluhan pasar serta lainnya, ditambah pula modal awal adanya mobil operasional dari APBD Banjarmasin. Sedangkan sisanya dilaksanakan secara bertahap, bisa menggunakan modal penyertaan daerah atau pinjaman modal dari perbankan maupun dari dana hibah lainnya supaya modal dasar mencapai 1 triliun rupiah. Nah, dua poin itu yang dibahas. Dan tadi sudah disepakati bahwa untuk modal dasar sebanyak 1 T, 1 triliun, kemudian modal awal setor sebanyak 876 miliar, dengan rincian 861 miliar dari perhitungan nilai aset barang milik daerah berupa pasar dan lain-lain, yang kemudian nanti masih ada menunggu 2 hari lagi untuk penambahan nilai kendaraan operasional, yaitu berupa truk, dan kemudian poin B-nya adalah berupa nilai uang 15 miliar untuk operasional Perumda Pasar Baiman nantinya kalau sudah dibentuk. Jadi intinya itu. Kemudian nanti berapa sisanya yang kemudian belum mencapai 1 T tadi, itu nanti akan dilakukan proses pemenuhan modal dasar itu secara bertahap, ya. Bisa dengan menggunakan penyertaan modal daerah, bisa menggunakan pinjaman perbankan, atau bisa dari hibah dan lain-lain. Itu semuanya dibuka peluang untuk bisa memenuhi, mencapai modal dasar itu untuk kelancaran Pasar Baiman atau Perumda Pasar Baiman. Anggota fraksi PKS DPRD Banjarmasin ini menyatakan, di dalam draft Raperda ditentukan pula jajaran direksi Perumda Pasar Baiman, yaitu minimal saurang, maksimal sebanyak lima orang. Perumda Pasar Baiman diyakini, ujar Awan Subarkah, bisa berjalan efektif karena kada hanya sebagai pemasok pendapatan asli daerah, namun bisa meningkatkan pelayanan bagi warga sebagai konsumen. Untuk direksi itu, direksi ya. Direksi pada pasal 24 itu kan bahwa direksi diangkat oleh wali kota selaku KPM. KPM itu kuasa pemegang modal lah istilahnya, atau pemilik inilah, pemilik perumda ya, owner lah istilahnya gitu. Kemudian persyaratan proses pemilihan dan pengangkatan direksi berpedoman pada ketentuan peraturan perundangan yang itu sudah ada di Permendagri. Nah, jumlah anggota direksi itu paling sedikit satu orang, paling banyak lima orang. Ini juga sesuai dengan Permendagri. Dan nanti tergantung kajiannya, apakah mau satu atau tiga atau lima, itu nanti. Kemudian penentuan jumlah direksi ini juga berdasarkan pada asas efisiensi dan efektivitas pengurusan pada daerah, artinya akan benar-benar dikaji lah, jangan asal langsung lima gitu, enggak, tapi benar-benar dilihat asas itu, salah satunya ditunjuk sebagai direktur utama. Begitu. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ikhram Muftesar memadahkan, sebanyak 26 pasar milik pemerintah kota nantinya akan dikelola Perumda Pasar Baiman. Tentu kalau seandainya memang ini Perumda sudah didirikan, aset-aset yang saat ini dimiliki oleh Dinas Perdagangan dan Kota Banjarmasin dalam bentuk pasar itu semuanya akan diserahkan kepada Perumda nanti selaku pengelola yang baru ya. Nah, jadi tadi juga sudah dihitung berapa modal dasar yang akan disampaikan di dalam perda tersebut. Itu ada terbagi antara barang milik daerah dan ada penyertaan modal dalam bentuk uang cashnya. Kalau barang milik daerah tuh nominalnya kita Kalau barang milik daerah itu kan kita sudah menghitung untuk pasar-pasar milik pemerintah kota di tahun 2019 melalui appraisal, ditambah lagi satu Pasar Harum Manis di tahun 2023, itu totalnya sekitar 840 miliar sekian. Berapa pasar tuh, Pak? Itu seluruh pasar yang ada di Kota Banjarmasin, kurang lebih sekitar 26. 26. Yang milik pemerintah kota ya, yang milik pemerintah Kota Banjarmasin. Nah, terus tadi saya juga minta tambahkan kepada bidang pasar karena memang ada beberapa alat transportasi seperti truk untuk pengelolaan sampah yang ada di pasar itu juga dimasukkan ke dalam modal dasar Perumda Pasar nanti. Menurut Ihram Mubtesar, pendapatan retribusi pasar dari Disperdagin Banjarmasin tentunya akan berkurang bila nantinya Perumda Pasar Baiman sudah difungsikan, yaitu sekitar 8,5 miliar rupiah. Walaupun kehilangan pendapatan dari retribusi pasar, namun pelayanan yang diberikan kepada warga, ujar Ihram Mubtesar, tetap sesuai dengan aturan. Tentu bukan hanya berkurang untuk pendapatan melalui sektor pasar ya, retribusinya itu sama sekali tidak ada lagi di Berapa tuh kalau dihitung-hitung? Di Dinas Perdagangan. Kalau untuk sementara ini 8,5 miliar. Tahun 2024 insya Allah. Khusus pasar itu aja? Iya. Khusus yang hilang ini? Khusus pasar, iya. Dan tahun 2024 kemarin kita sudah sepakat bersama dengan DPRD untuk targetnya itu kurang lebih sekitar 9 miliar tahun 2024. Dan kalau seandainya nanti sudah didirikan Perumda, tentu nanti retribusi tersebut akan masuk ke dalam Perumda. Nah, jadi kalau total keseluruhan mah sebenarnya kalau target itu emang berapa? 9 miliar. Target di dinas pian, Pak, keseluruhan. 9 miliar. Lah, berarti pian tidak ada lagi pendapatan. Tidak ada lagi pendapatan. Nah, kan tidak masalah. Tidak ada masalah karena memang kita dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat, baik itu SKPD yang memiliki tugas untuk sebagai SKPD penghasil ataupun tidak, ya tetap kita memberikan pelayanan kepada masyarakat.